Tini yo khe nougkha 7 April, saisini borsi kholpheh douh. Tini yo bo video ma snammo ni karon khe, miya Sombar nougkha 6 April, saisini borsi kholpheh douh wo, Aizawl Khatla ni skam keha B Lalzara hingnaiha Naisingpara wo phai ye, brao ni mondoli rao tongthing yo phai mi. Khe phaimo se jang chini Sonaton bagra Monoram Moni ni nouh wo berai phai ye. Khe berai phai ya sing khe bo chini Moni no khe bung khe saing ha, bo ni nouh wo ang prathona sisa ma de ma khe no hing ye saing ye. Khe jang khe kaham ni baoh panda ba khe di hing ye kau ri khe, prathona bukhrouh wo tang ye bung khe ha. Prathona khe pho sing khe bini loge wo chrai kenoi loge tongnai rao no tei khe sa tong ye, khau ye video lari ye, abo video no group juda juda wo sa ye viral khe jate rokom Christian ha thanngnai pho, tma pho hing ye jate rokom je mchumo dei khe saphi thanngmo, betha khe bo video viral ong thanng ha. Khe mondoli bsing brouh pho no áda hlemchi sao ya khe kau gbangma khe boro wo kau sungmo suhphai thanng ha khe bo ye. Bo video le ma brekhe songphi thanng mi, taoh wo bo Sonaton bagra so video lanaiha, abo skam bung prathona khe phaimo brouhha, bung no taoh wo kau sung ye khnalai nai. Khe joto mondoli bsa rao phungthou, khe tre phathar joto suh group wo viral ong ye, je bo no sisao ye, mchisao ye, Sonaton bagra Hindu khrouh keha ongphi tong ye, brekhe Christian skam rao bai prathona khe phi tong, jate rokom mchimai yama kau ksaih ye thanngnai rao, taoh wo sunglai khnalai na, nailai tong di. Ang khe kau khe bodei se, joto ha branch pho khna di, khe tre Hindu rao pho no khna la ruh di, bo no chung si ya naima khe bodei se. Khe tma mi akhe skam kha Aizawl ni, mmung pho se B Lalzara. B Lalzara. Bung khe abo skam khe phai ou. Khe phaimo khe tma hing kau saphai. Khe je thing zaga wo neh wo nuhphi ye, modem khu, mkhu khusamo nuh mi. Khe abo khusamo nuh khe, bung khe sa ha. Ang khe ba sa ha khe ni khe mung thanngphi tongmo ba, je thing zaga je zaga pho no khakchangphi ha le. Khe khakchangphimo ni bo panda pho khakchangmo. Nung no prathona khe ye, buskang hamya chaya pah ha ni bo panda wo khakchang ye nung no pho prathona khe khe ye ni pho kaham bo panda nung no pho khe khe le, ni bo panda wo. Ang khe koi kaham thongphi khe ba, bara se hamphi ha le. Christian skam phi pho, subaing suibaing cháphi tongphi phi pho, apho Isor ni kau kthar bai hing choungphi ye, mnusu kau le kaham khe kau saphi tong khe. Ang khe abo no thanng di bini phi mai ya khe, ang khe nini khe kaham se khe man se, asirbad nung no bo ri ye kaham khe ye, prathona khe ye nini khe buskang kaham wo nai ba panda. Abo ba ye nung prathona khe mai yo ong khebu khe nai, are khe mdo khe le khe ya. Bo se bo dei khe kaham phi ba, bo na bai ba thanng di bini phi mai ya khe, khe ong khe hamya kau bu saphi ya khe, kau kaham no bu saphi tong khe, akoi bo asa jora ba koi kaham ni baoh panda ong khe khe di, koi prathona pho khe phi di, aini se bara te kaham phi ba. Are ong khe prathona no khe ha. Khe prathona khe phi bo, taibo sa di abo, pidula temo bo si ya. Abo chraiha rao kenoi, tere keha se phai ya abo brao, bini pal, keha khe school satro pho, abo steh khe, khe abo kto teh khonai khe bo, tuibi ye phai phi mi. Abo brao no sungphimo. Khe omo baoh se, bo ba kaham slei hing ye hingmo se, je thing zaga wo saih khuiphi ya le, khe bo le ani khatung ya, khatung ya mo ba panda se bodei khe ye, achouhphi ye, khe aini mondoli bsa rao tre pho no gothe ya ong thanng ha. Ang pho no gothe ya bodei khe le tma khe na khe sa khau ye. Abo se ang joto ha no sirim chungmo le. Baira khe ye tma khe je thing zaga wo saihphi ye, phi ani nangphi, ang no khauphi ye, bo no se, taoh wo achouhlai ye, lalai phi chung ha, bo no saihphi ani mani uchih ha. Bo no taoh sa ye tuinangmo dei, bodei khe ye phil ye, laphai yagmo kautma. Ada nuhsouh ya, sisouh ya khe ye ong tongnai, je thing zaga, je zaga, branch boi, branch boi bai. Akhe chini mondoli khuiphi ye, tre jati jati, kha wo pho siri ni mchukmo le, bung khakchang ye asirbad ri khui ni, samung kaham tangmo ni asirbad ri ni hing hingmo wo, abo ni lama ong ya khe ye bung khau ye samung tangphaimo ni baoh panda wo ching khatungmai ya. Ang pho bini yakorai kari, chini mondoli ni lama khe Christian de ong khe pastor de ong hing ya naiha, reverend de ong ha, tma de ong ha hingmo dei khe ye chini bo Sonaton no khe dormo guru hing ye keha ang pho ongmo dei chini khathoinai bsa rao bai, phathar ni, bo ni baoh panda khupor, net rao wo tma tma rao wo jat jat khe nuhsao ye saphi yamo tini Christian hah thanng ha pho, Christian se hah thanng nai hing yamo rao. Abo dei rao samo kroi yo sari yamo rao, bara bau ye khe yamo rao. Bodei naima no ching khatung ya, aro baoh panda wo ching khathoinai bsa rao boro wo, basa ha bo ni kautma wo, jate rokom khe ye phathar wo ksaih ri hoih yagmo, bodei khe ongnaima buskang wo, tre kroi ongnaima ni baoh panda wo ching bo no ja khatung ya, aprato kauphi kauphi khe ye banao ye saphai yagmo baoh panda wo, ching khatung ya mano, joto bo video no naisao ye nuhsaonai rao jora wo, bo kau le kauphi banaomo no le, hing si ya naima ni baoh panda hing ye, si ya nai baoh panda wo joto no ha no saimo so ha, khakchang ha. Bo miya, April nougkha sal 6 wo viral ongmo ma Sonaton Moni no, Christian skam, Christian mondoli rao phai ye bini nouh wo prarthana khe phaimo ni kautma sa viral ong thanngmo, kauphi no, kau nouh chari ye tuinang thanngmo, bo no sa, ma samo se. Tma hing khe mnusu to being saphai ye, saing tong khe kauma to ma sa sa ou, ma salai ou. Are hingphi pho, bo no kauma salai khe hakhaoh thanngma, tuikhaoh thanngma abo ya. Tongba wo, bo chini Sonaton Ram Mondoli wo hahphainai Christian ching pho pastor samung tang phainai rao, khe upa deacon khe samung tang phai phainai rao bangma se khe, sangsari ching phainai pho no tong ou ada le. Are hingphi pho uchih le bini tongmo chámo le pherao le thanng ya. Boro se haba la ye kaham khe tre buskang wo chu khe ye thanngma ni baoh panda se haba lalai tong ou. Khe buskang wo pho, khupor jila jila ongthou, Christian ching pho no ongthou, tre tre saing ching pho no ongthou, khe ye kaham. Bono jati ni bai milemo, jati bai khe kaimung chumung chámung milemo, are ye kaham sa ye, ha ni ong ye phainai rao, kauma salai ni ong phainai rao se, gbangma khupor mai sa ou. Tongba wo, bo jatma kau no, thaiha khe thainoi thaitham khe ye social media tui de ha, je ja je tui de ha khe ye, ksaih rimo, bo no chung mondoli houhgra rao, mondoli bsa rao, khatung ya, ongba wo buskang wo le, kauma salai phai khe, salaimo chouh khe ye ong di, khe sapa dupa lanai pho bagra nijer no sung ye la di, khau ye samung tangmo ma chung mondoli rao le khatung ya, bo no sa, sa ye khnari se joto no. Khe ta sa thanngmo, chini mpha song, chini logi rao sa thanngmo dei khe ye. Tini chung to soito Sonaton dormo, Hindu, chung le kthar se. Ongba ye jati jati pho dormo, je ja dormo pho naimchu khe, khatung khe phai pho naimai ou. Are hingphi pho khau ye video rao la ye, jate ja khe hamya khe viral, buskang le ta khe ongthou, chung le Hindu, ongba ye Hindu le kthar se. Ongba ye, tre buskang wo bodei ta khe ongthou hing ye, siri no song ha. Khe no bo purthimbi yo computer jug thanng mi. Hing khe keha ni bagra ni idea kau khui ye video camera la ye purthimbi yo social media dei khe saihmo. Bo no kaham pho khe mai ou, hamya pho khe mai ou. Kaham lama wo se choung ye bagra le khusi yo se prarthana khe di hingmo ro se. Prarthana le khe ha, are phi pho bung le hingklo thanngmo ni lama se hing ye tre keha. Kauphi no kau no khe banamo le, chung Sonaton bsa rao le chung le khatungmai ya. Tre, bini slái kchu khring ktor pho Christian khaoh mthi pho phai mi ou. Are phi pho chini kau, chini permit khui le malai ma tre le chung khatung ya. Bodei ba se, jeba ni kautma pho chung ma kasomo, chung ma mthaoh samo le bo se. Bo no sisao ye mthaoh samo se pate ya ye, khau dei khau ye samung tangmo ba ye chung le khatungmai ya. Tre bodei ong ta thung, tang thung. Bodei khe chini mpha no Christian hahnai pho, asirbad ri pho hingmo. Bodei khe khemo le chung khatungmai ya chini Sonaton rao. Tre bodei khe ye Tini tang thou jate ja kau sa ye, sa ya poto no sari ye, kuah ya poto no kuri ye. Je thing zaga wo sai ri ye, sai ri ye. Baira sa ri ye, bondoi khe khe ye, tini tang thou buskang wo. Ni khe tham. Khe miya nouhkha saldouhma, skam Mizoram ni Aizawl ni keha Lalzara hinaiha bung, bo chini mpha Sonaton bagra. Hing khe apa moni hing ou, chini Soito Sonaton Ram Mondoli khe. Bo no bung hothat rao phai ye, chung mondoli no pho siri samo kroi. Chini mondoli yo bsong bsong kau, RMWS pho tong ou, Sabi pho tong ou, Jointho, Dasi, Daboi, Sichu, Mohonto, Guru ar khe tong ou. Aro pho houhgra houhgra gbangma tong ou chini. Abo keha no pho sirimo kroi, khe chini pha no pho siri sohmo kroi, khe ye bung ni jer pho sisao ya khe brao hothat rao hahsoing ye, ro para brouh keha keni tuidul sao phi ye, hothat rao sere dei khe nai ye, chu hahphai phi ye, chini pha no kauma skang se salai phi ou brao, skang le khakchang ha, nung bo suh mondri gbangma khe ye, tui tongmaimo ni, chung betha khakchang ou, mang ou hing ye, jala kai saphai phimo se, bodei khemo ni khakchangmo ni chung pho nung no tre asirbad ri khruh nai. Sisa nung no ba prarthana de ma khe no, tong de ma tai no, hing ye brao kau bai khe, koskam bai khe, lusai rao khe ha. Bore hing khe, chini Hindustan, chini bo India ni niyom wo bai chini Sonaton rao khe, narwai no khe Isor bai ba khe man ri ou, kha khakchang ou. Abor khe toimo, abor khe ni toimo ni niyom dei no, acha nung pho suh khakchang phi tongnang khe, nrao phainai rao pho khakchang tongnang khe, ma khe phimai sni, taoh lang pusaoh bai le khe ri ya, aini pusaoh rao tong ou, aini bokto rao pho no sipai ya, arphuh nrao hothat rao emergency yo khakchang thanng phai nang ba. Hing khe aini pusaoh bai yamani, emne samai no pusaoh bai khe pho, rina phi siba le asirbad ba. Hing khe bung pho bini niyom tongmo dei, Bible rom ye no bung khathoimo ni. Abo bai khe ye, bkhrouh rom ye, baikong wo se romnai chumo no bkhrouh rom khaoh thanng phi khe, arpho, saphi si ya, je phung no sto hing no tongtai ri ha. Abo khe camera rao pho ta la douh, hing salaipaimo se. Abo se camera khau ye la ha. Ma camera steh de tui tong ha, mobile bai de ha, siruh ya. Notebook pho no cheha rao se tong ou. Abo khe bung lai tinang thanng ha. Akhe abo pho saih ya hing ye sa ou. Abo se, lai tinang pai ni gonta ha gonta ni yo khe bung abo no saih ha, brao ni Christian youth, Baptist Youth Christian mo, mthoh wo khe saih ha. Abo no thing yo khe, wai abo Naisingpara ni Christian thing yo join keha khe mung le sasi ya. Abo bung khe YBA information, YBA hing khe Assam, Tripura, pa Mizoram khe mai sing tongmo wo, aro bung khe saih ha, forward khe ha ro. Khe abo bung forward khe pai phi khe, bo khe le gothelai phi si ya le, tma phi thanng la, hingmo bai se, khamani, uaingsa rao, Biswa Hindu Parishad hing di, Kalyan Ashram hing di, abo thima rao se phangsa tha, tma bo nani, chini pha, chini moni ba, brao pha pa sing yo phai khe bru bru klái se tung tongphai ou. Abo khe se ongnaima, mar khe tongtai ni phi tong. Hing ya phi sung sa thanng khe, bo no khe chung pho, chung mondoli bu siruh ya ni chung pho khatung ya, bagra pho khatung ya ma manoi. Abo khe ma no se, bor khe probol khe hamo, viral khe hamo, bo no chung khatung ya ni baoh se, tini yo chung bo press meet khe mdi khe, ma salaimo se, chung khatung ya, bo no bisi pho khatung ya. Chung le narwai hing se brao no le man ri so, bo se brao khe chung no, taoh khe lachi phnuh khui no ha. Bo sa se chung khatung ya. Join ching yo, Sonaton join dol ching yo. Bo thoi ya khe bo no, bosuh wo kathaoh mai ya tre ong tongnang khe, case pho ma khelai nai, spon ching yo par kathaohlai pho ma thanng nai. Chung pho abo suh le, chuh ou, abo ni bara pho chuh ou, arpho chung le, beno le, tola khe nai ya. Chung no le saphi tha ha, ja, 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 ja khe, mang ching sa pho ma pho chung le abo rao le samung pho nai ya. Nrao de sa saphi tong pho, chini hingmung le tre se chung le, Isor asirbad ri mi se hing se, si ye tong ou khakchang ha. Aini mmung khe Ringkima Keto, ang khe Ram Mondoli Welfare Society ni thing yo secretary ong ha. Khe tini yo chung nouhkha sasni ma wo. Khe tini yo se chini mondoli ni tui yo, chini mondoli ni khuh wo press meet khelaimo le poila ma. Khe bosi pho no bosi kholpheh ba, kholpheh sni ka ha. Khe chung boro jokhon Naisingpara, lai bai pho ching yo jokhon laisalai ye phaimo. Chung bodeima press meet rao pho no chung waiha pho no khemo pho no kroi. Khe laimo wo samungha jatir jat pho no souhphai ou, are pho bo taoh wo dei khe ye, bonaima kaukma le klái pho no klái ya khou. Khe aro ni bo pho choung ye nai ha sing khe, daihama ni je joto nuhsaonai, je joto are khe abo video no nuhnai jora wo le, ma jama phi thanng la, nungma no choungmungma pho no bangma phai ni, lama bangma tong. Khe bo saren pho, aboro wo gboima bai gboi yama. Ma brekhe hing khe, poila wo brao request khe phaimo kaukma. Abo joto suh yaphang ni kaukma salaimo kauthai. Abo ma le, thaiha daoh daoh pho no, salaimo pho no kroi skang wo, abo ma le record pho no mai sirimo pho no kroi. Khe bo se, Askasa jepho on the spot jepho chaya ma, abo dei man lama wo khe mser nai ye video record khemo mani. Kaukma se bo khe. Khe aro mi joto chung si ya naima khe, bo chini Sonaton ni bagra thaoh, Sonaton no bo dormo no sa ye ri phai nai. Khe bung nijer pho no moni hing ye songlamo pho nung ya. Khe joto chung khathoinai bsa rao, mondoli sroh para khongkhol behchi khongnaima. Chung nijer chounglai ye moni hing songmo pho nung ya. Being chukhreing ni brouh, jepho dormo keha ni dei yo achar bai dustur niyom joto suh ri phaimo hingmo mani lama dei yo se being moni khe song rimo ba se moni hingmo mani lama wo. Bung pho no tang ye tong ou, hing ye tong ou. Khe aro mi joto pho choung ye nai di. Bo le mamoli state thaoh se. Tirkouh de pho si ya, pastor de pho si ya. Bung request khe ha, nrao bodei khe, nung bodei khe samung tangmo khakchang ha, aro ba ye. Aini thing yo pho no khakchangmo, bo rimchumo tong ou. Mungman lama wo se, o abo dei khe nung khakchang phi tong khe ba. Bini khui ye je jon no pho, ta bung ya tre je jon no pho, keha ong ni request khe tong khe dormo ong tong mi je pho, handle khe ye mai ya chá so ou, accept pho no ma khe ou. Khe aboro wo se, je mtui gothe ya, mtui mchang ya. Dei khe nai mani mser no nai ye, record khe ye bo le viral khemo se. Khe aro ba ye, je jon pho, bodei man lama no, keha no defamation, mung hamya khe naima, khe policy chaya ma, underground policy khe naima, bodei man no keha pho, buskang wo tui ya tong naima nangnai, akhe bodei man lama no skang ya tong nai nangnai. Tma hing khe, chung brouh mnusu se joto si pho silai ou, nuh pho nuhlai ou. Aro mi, chung pho keha mthoh kha tongmo se. Nrao se, bodei khe hamya chaya bo le gothe ya. Khe abo video mo ni kauthai ni are khe nai ye, hisab khe la sing khe, taoh Ram Moni ha no, uchih ha prathona khelai phi, phai phi ha hing khe, boi boi khe tongphaimo dei song ha. Khe miya wo se poila ho, poila mang tong ou, khe bodei ma rao le kaukma pho no ktha pho no ktha ya, mchang pho no mchang ya. Bodei ma samung le je jon, taoh wo tang ha, je ja khe pho no rai ha, bo no kaham khe ye, tre buskang wo, jesuh ong pho, chung ya mani bodei ma samung no tre rai ni tang thou, bo chini thing yo chung tre uchih ha siri snam phi ou, akhe tre buskang wo le bodei ma se kaukma ong khe ma FIR, FIR sahka pho no ma souhlai nai. Tma hing khe keha ni mthoh keha ni dormo no nosto khe khemo keha mang tongmo. Aro mi, bodei ma le ja thai ya ma se, mchang ya ma se, aro bo ye, joto se tai pho chung mthoh bai mthoh bai ni sa ha. Khe taoh wo ang samo khe, Ram Mondoli Welfare Society pho ching yo sa ha. Khe nang khe chini ching yo pho nung thou, mondoli pa ma nang dei yo pho nung thou, je pho no ma khelai nai. Aro mi, khe boro wo bo ni khuiphi ya, tre tre chini mondoli nouhsingkhor ni brouh no pho no chih ha tre mungha kau khe chung khe. Bo le being policy hamya ma rai ye, chichi blamo rua sa ye khemo mani kaukma sei. Khe bo ma le bukhrouh sa phuh wo sari don ko han dam pho kroi hingmo mani sa bo chung khathoinai joto sa rao le chung tong la na. Bo ma le are mani, being brekhe ye bo chini haba brekhe ka tong abo ma no, solona khe ye dongsona, dongsona khemo se, aro bo ye chung tre buskang wo khathoimo kchai kaham khe se, chini buskang wo tre chung samung kaham khe chung joto khathoinai bsa rao bo tanglai na. Akhe bo video je raisanai je thimai thing hoih ye tongnai brouh pho no, taoh wo nching le loge loge taing khui ni ong thou, khe tre buskang le hoih ni ta ong thou, khe tini yo chung bo press meet khe joto se direction ri ye kau kchai ha, bo no se judi mani ya ong khe, tre buskang wo je ja kaukma pho no ma baihkhouhlai nai, ma pho no ma salai nai, tini yo chung last date khe ye, last warning ri ye chung direction ri ye kau sa. Bo Aizawl ni skang keha phaimo, bung le chini nouh pho hathái si ya. Bo Naisingpara wo tong hing pho sisouh ya, nouh pho hathái si ya. Bikhe hathái si phaimai. Abo le nouh ni bukho waihsihnai le nouh ni sning se waihsi ong yagmo dei khe ye. Sinai brouh chini bahaing thui. Bung se tuibi ye nouh pho hathái siri phai ou, brouh pho siri phai ou. Khe arpho jang tongsaonai khe mainai dormo ni brouh. Bini bkha wo koili tui ya, dormo ni brouh ongmo dei khe ye, bkha wo dormo tui ye naisao tong ou. Khe bo dormo pho Bru rao ni baoh wo chouh phaimo dormo ya. Skam pho ro wo khathoi asa hahphainai le hahmai ou, uaingsa pho hahmai ou, ktal chakma pap, purthimo jati mungsuh kha pap hahmaimo dormo se. Ongmo dei khe skam phai pho, bung le kaham choung no naisao tong ou. Are khe tuibi ye phai ha, khe abo skam ha phaimo tma kau no saphai phi. Wo nuhsao mi nung mondri khulaomo gbangma nuhsao ha. Khe nini mondoli bsa rao pho, laising yaphang wo le Bru rao le buju kroi je thing ha skam tongnai pho, ha uaingsa tongnai pho, Tripura tongnai rao pho buju kroi khe nuh nang tong no. Khe taoh wo le bo nung tuidulmo nini dol rao no le khakchang sung rao sroh khe nuh baoh ye, khakchangmo ni baoh panda wo nung bai kauma salai tong ou. Are saphai ou. Khe bodei khe ye Isor no lasing ye kaham khe phai tongnai le, jati pho saisao ya, dormo pho saisao ya, kaham ni baoh wo phaimo le salai na khe, are ye khakchang khusi khe ye naisao ha. Khe bo are khe nini samung kaham tangmo ni baoh panda wo khakchangmo ni Isor no pho khakchangmo kau sasamo khaoh ha, nung no pho tre kaham khe kaham souh thanngmai ni baoh panda wo prathona khe chum le ang, are ye sai ha. Khe kaham ni baoh panda wo ong khe ba khe di. Are ye jang Sonaton Moni ha khe hing ha. Abo se, abo skam pho khakchangmo ni Isor no sasanai, saingsanai hingmo se. Baikong jora wo pho kathoh nang ya bini yak romo. Bukhrouh wo rom khaoh ye prathona khe sa ha. Bo ma khemo pho khatung ya. Tre buskang wo bodei khe tang phai ni ong thou. Akhe joto suh tuithe tuibi ye boro wo kaham ni hing phaimo se, taoh wo hamyama wo chaoh sing khaoh ri ye, tuidul ye tuibinai rao. Brao pho tre bodei khe tang phai ni ong thou, bodei khe omo khatung ya ja. Kaham ni baoh panda hing khe bodei khe tma ma khe ong thanng. Dormo no le nung khatung ya khe nini buju je nung khatungmo wo tong di. Keha mthoh ni baoh panda bodei khe samung hamyama ra ye ta tang di. Khatung ya bodei ma. Khe mondoli bsing yo pho joto suh uana pai ye thanngnai rao ta uana di. Uana le ma kroi. Gari pho hala kanai phuh le hasmai ni phaimo tau bai direct kasamai ya. Bathaoh tau khe se kasa ou. Chini baoh panda phan mehnai, tre haba kanai baoh panda se bo. Chini bkha joto suh tong na. Khakchang ye kaham khe chini tongmung se tong na. Bas ase ang chai. Taoh wo mthoh boi ni sing yo joto suh bo Soito Sonaton Ram Mondoli ni bsing yo mthoh boi ni sing yo houhgra rao taoh wo sa ye thanng ha, bo video viral khemo le, bo le kauphi sei, kauphima ni sa ye, kaham sa ye, khau ye video lamo bai khe se, thasuh pho khe hamyama wo, mung hamya nosto khe man khe saihmo, bo no chung khatung ya, je bo video je thing bai thing viral tongnai rao pha bo no delete khe di, akhe tre arbar bodei khe ha sing khe, khe bo video no pho tre se ksaih ye, tre hamyama wo tuinamo ha sing khe bo no rtuhkhouh ye, nang khe FIR pho ma khe nai hing ye bo mthoh boi ni sing yo kathamo ni kau, bo no chung khatung ya, tre bodei tang nung thou hingmo se joto salai ou. Khe ba ye bo ni baoh panda se bo Soito Sonaton Ram Mondoli Naisingpara ni, tini yo press meet ma khelaimo ni kau le bo se.